Ako hala Baba Haramdev pu ta dolo. Lake Baba Haramdev abang ke lake kacherai along along lo labang ke. No. Lasi kopi apotsi lake keklem lo, la itum chini nangji. Lake kipu ke, la tribe atum ke, kaiketa, kaiketa, latum ke ban si do nangji. Pu hala dak ako ketok do thulang. Chapter 8 along la, angdeng 8 pen, angdengso 415 along ketok do. Latum sakor pen jokphlot sita, latum ke ban si do thu nangji pu ako ketok thu. Ban pen sakor ke kaprek la. Ban abang heno muchot lo. Sakor abang ejerso ejersa la. Nangke le ban pen apar, ke koi sakor apar, ban si halatum do nangji. Kopi apotsi kedo nangji? Athema laso halatum kipu lapu helo, labangso a-tribal atum, labangso a-Scheduled Caste dum atum, latum heihui ke avi lapen a-ok alongsi latum ban avi lapen ban a-ok si do pusi Manusmriti along ketok.